Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав сбӕрӕг кодта муниципалон сконды ахсджиаг социалон объекттӕ цы уавӕры сты, уый. Ӕппынӕдзух районы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлы цӕрджытимӕ ӕмӕ сын сӕ риссагдӕр фарстатӕм йӕ хъус ӕрдары. Зӕгъӕм, Къостайыхъӕуы скъолайы цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай ис, уый заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. 4 азы дӕргъы йӕм фӕкӕсӕг нӕй. Ахуырад, ахуырад кӕй къуылымпы кӕны, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма дзы тӕссаг у сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн. Уавӕр хорзырдӕм аивыны тыххӕй ныфс бавӕрдта Тотраты Владислав. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй скъолайы бӕстыхайӕн ныртӕккӕ цӕттӕ у йӕ проектон сметӕ. Ацыд экспертизӕ дӕр. Ныр ӕй бахӕсдзысты федералон программӕмӕ. Ахӕм уавӕры ис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Бӕстыхай у ныккӕлыны ввонг. Йӕ коммуникацитӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Уый дӕр хъавынц федералон программӕйы хыгъдмӕ бахӕссын. Уӕдмӕ уал рӕвдауӕндонмӕ сӕхи хъарутӕй зилынц. Ӕмӕ ма кӕд уыцы социалон объекттӕ банывылгӕнӕн ис, уӕд бынӕттон фелсырон-акушерон пункты рацарӕзтӕн фылдӕр авналӕнтӕ хъӕуы. Медицинон пункт чи у, уынут ӕй, цы уавӕр и, уый. Ӕнӕмӕнг бацархайын хъӕуы ууыл, цӕуӕй ног азмӕ исты федералон программӕмӕ бахауа. Уый тыххӕй ма йӕм дарддӕр афтӕмӕй кӕсӕн нал ис. Ацы хӕдзар ныридӕгӕн мӕмӕ гӕсгӕ у райхалӕн, мӕ йӕ бынаты скӕнын хъӕуы ног, цӕмӕй адӕмы хъуыдиӕттӕм гӕсгӕ, адӕмы курдиаттӕм гӕсгӕ уыцы фарста алыг кӕнӕм, уый тыххӕй мах архайӕм ныридӕгӕн республикӕйы хицауадимӕ, цӕмӕй йӕ федералон программӕмӕ бахӕссой ӕмӕ йӕ ног азы ногӕй саразой уый фӕдыл. Ацы аз Къостайыхъӕуы фӕнд кӕнынц уынгтӕм бӕстонӕй базилын. Сӕйраг уынджы раивдзысты къахвӕндӕгтӕ, рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайы банывыл кӕндзысты сӕ бахизӕнтӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав бабар кодта зӕххы фарст аиуварс кӕнын. Ныртӕккӕ хъӕуы сарӕзтой ног кооператив, йе сконды 170 адӕймаджы, афтӕмӕй. Ацӕмӕй сын рахай кӕндзысты зӕххы хӕйттӕ. 600 гектары бӕрц сты. Ӕмӕ заявленитӕ чи ныффыста, курдиӕттӕ, что мӕн дӕр фӕнды кусын, мӕн дӕр фӕнды зӕххыл кусын, зӕгъгӕ, уыдон иу дыууӕсӕдӕйы бӕрц сты. Ӕмӕ афтӕ, ну, куы ӕрбайд кӕнӕм, уӕд иу хӕдзармӕ дзы кӕй фӕнды бакусын, уыдонӕй ӕртӕ гектармӕ ӕввахс хауы. Уый дӕр быннӕйы бӕсты цыдӕр у хӕдзарӕн, йе йӕ фосӕн, йе цыдӕр, может, ма дзы капек дӕр исты бакуса. Дарддӕр хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй хъӕуы мидӕг фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, ууыл. Уыцы куыст ныридӕгӕн цӕуы, цалдӕр азы бакуыстам, цӕмӕй ног фӕндӕгтӕ скӕной хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ нӕ къухы бафтыдис, куыд ӕй уынут, афтӕмӕй Фарны хъӕуӕй Кировы хъӕуы ног фӕндаг арӕзт ӕрцыди, стӕй мӕнӕ Цымытимӕ дӕр ног фӕндаг фарон скодтам. Ерма ацы аз цалдӕр фӕндаджы конд ӕрцӕудзӕни ӕмӕ къахӕй цӕуӕн фӕндаг дӕр ма уынджы астӕу уыдзӕнис, хъӕуы астӕу ног фӕндаг.